hi welcome to my channel the machine learning engineer today uh, in today's video we are going to see the integration of the home face models with the semantic kernel the Microsoft library uh, for those that uh, follows my channel this is uh, the second or the third video we are we have about this topic this uh, library. uh, for those that are not familiar with the uh, semantic kernel semantic kernel is a uh, sdk a la lightweight library from microsoft which allow us to develop easily uh, ai agents and integrate it with the uh, latest, uh LLN, either via SDK like OpenAI or uh, Gemini or others uh, missal not many are or, or uh, via um, cooking uh, face hard which is also available this is essentially the topic that we are gonna see today and not only that we, uh, uh, it's uh, allowed uh, uh, semantic kernel allow us to to code in three different languages in this art Python or Java. e uh, Microsoft is uh, putting a lot of effort in this library because well in uh, for them especially uh, for the SDK in Cesar which is the uh, most advanced practically at the same level that the Python one uh, Java is uh, probably the less uh, developed uh, SDK but uh, c uh, and Python uh, they are, well uh, the most developed uh, SDK. To be clear, they are not uh, the same other similar libraries that do essentially the same. Uh, this library, the, those libraries are LangChain and um, Lama Index. But uh, we see that the, the, the part of the, what Microsoft is doing, uh, for uh, environment, is uh, again put in a lot of effort in this piece of Miller which allow us to integrate or to create solutions, AI solutions, that uh, make use of the different services, AI services, and not only AI, AI services in Microsoft, and also LLMs commercial and non-commercial LLMs all this in again three different languages and uh, this is clearly uh, in my opinion an, uh, an, an, advantage in comparison with other libraries uh, that uh, are on the same uh, uh, use case you want to say that like uh, again lama, chain, lama index and lang Uh, again, it's true that the, uh, the library is not uh, at the same level uh, the, uh, in terms of integrations with different technologies, vector stores, uh, APIs, uh, different SDKs, etc., uh, etc. Et is still the, there is a, a long way to go uh, for for Microsoft, but uh, well, uh, and and also. Uh, Still, uh, some uh, well, if you you plan to use this library in in another cloud provider, is gonna to be uh, well much more complicated, especially because uh, the library connect or integrates very easily. As you will see soon when I show you the, the, the documentation with libraries uh, or with other services in in Azure. But obviously, with other services in in Google Cloud or Amazon, this integration doesn't exist, and I'm afraid that's never gonna happen. <laughs> and that's why, probably, depending on your requirement, you well, you I will show you this because is I, I just here as an external advisor, external consultant. I give you my opinion. I show you how it works, and then well, you you had the and the knowledge or uh, the knowledge I will transfer to you and you will decide depending on your environment what is better uh, for for your specific project or your specific business case or use case in my opinion for azure this is really an alternative to many things specifically especially for uh, the integration with other uh, microsoft technologies and um, For other clouds providers, uh, I will say that better take a look. Uh, at least now, uh, in one year maybe the the answer is different. But uh, today I will tell you: look for Lama Index or land chain If you need to do something in, in Google or Amazon, and also depending or or if you have sorry if you have a requirement. of using a specific language is uh, um, not uh, not Python, and then well think think uh, in as well or take a look at least to this library because uh, as I said in C sharp is quite uh, developed and then um, uh, will allow you probably uh, to solve your case uh, easily uh, and is start to be an alternative. You probably know as, as as myself that practically everything that we have in in ML in AI is uh, circling around Python. It's very difficult to use another language, very difficult. And then you maybe for very specific case you can use Java, uh, remember is Stanford en NLP, eh, uh, other, other cases or some libraries that are in uh, specifically working in a spar environment that also work in Scala. Yeah, but very, very, very limited cases. Uh, ML uh, in uh, C++ or C, also C sharp, you can use it. But they are very limited. What you can do, uh, not uh, not many choices. In. And now with the, with this library, you really have to probably or start to be an alternative to Python, uh, at least uh, if you are working in a Microsoft environment. So, well, that's what I think. Uh, uh, probably somebody has another opinion. Uh, you have, uh, you want to. uh, to say to express your opinion you are free so far you are uh, not uh, saying anything that offend anybody uh, you can express your opinion on the channel and the comments in my opinion as i said this is start to be again uh, i see that there is a, a still a, a long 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 run to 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 get the, the same level that uh, Land chain or llama uh, index, but well uh, Microsoft is a very powerful company. I'm not working for Microsoft, but I just tell you my opinion. for for Azure, I see also for the efforts that they are putting the community of people that start to be developing around the tool that is going to be something that is gonna probably a choice, a real choice, in, especially for a language like these are, which uh, give us the advantage to have uh, uh, executed uh, or, uh, binaries, uh, which are f probably applications which work faster than Python libraries, and also for environments where you don't have access to a CPU, you need uh, you need to get uh, the advantage of working in a CPU with uh, with uh, low cost or with uh, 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 devices with had not uh, not very powerful in terms of uh, CPU or, or memory, and then like uh, smartphones or, or uh, embedded devices like Raspberry Pi or, or something similar. No? And then, on uh, the possibility to do something realistic <laughs> or in Python is, in my opinion, quite limited. No? You don't do it in a language like C or C. he's gonna be really difficult but okay if somebody want to comment feel free to do it okay let's start today we will see the integration of the semantic kernel with hugging face transformers i will patch you all the information later on i will upload to uh, two, um, notebooks sk6 and sk6 uh, b uh, where we uh, explore all the functionalities we have uh, in uh, around uh, transformers, uh, Hugging face transformers. So in practice, you can use anything that uh, is uh, available in Hugging face hub. Uh, but but uh, eh, you can only create uh, pipelines with the tags of uh, Summarization, text generation, and text-to-text -text generation. Meaning that, that uh, obviously not all the models available in Hugging Face we can use it with that library. Official audio, audio-to-text, uh, video-to-text, and, and others. These are the two that come to my mind. Those for now they cannot be used. in, in the other hand, uh, they are preparing integration in CSAR uh, already ready with the equivalent services that do the same in, uh, in Microsoft Azure. But well, for Hugging Face, we can, uh, the, the, library is uh, is, uh, already in Python, uh, uh, working in these three specific tags. We will cover the three of them. one with GPT-2 GPT and the other one with a T5 uh, base with these two models that you can see so what do you need to follow this in your local environment you need to install semantic kernel and then on the plugin uh, if you don't have transformer I, i'm working in a conda environment i will put you here probably better semantic kernel uh, at least with the hugging phase i didn't use this and also a uh, transformers transformers and okay. for uh, you have any problem eh uh, try to install is not the complete semantic kernel separate it. okay so also you need obviously an accounting hugging face have you need to get in memory the uh, to be logged in You, you need to log in uh, during the process if you don't have the a, a Hugging Face token in memory in the variable hf uh, token. And I load it with a load with python.m. Uh, I will show you now. You have to have this uh, in memory. And also, I recommend you to disable the siblings warning and to extend the. queuing phase have download from 10 to 60. 10 is what you had by default when you install the queuing phase have library and um, uh, extend this to 60. Uh, this way you will uh, uh, if you have a, a, slow connection, internet connection, it will allow you to uh, uh, uh nos re restart the download of the of, a, of the big chunks uh, of the of the models no? you know the, the big chunks the safe tensors or the or other format that you some of the models uh, have on the repositories uh, usually or sometimes when you have a, a, slow internet connection there is a lot of the, uh, restarts uh, because of, the, of uh, Uh, problems with the with, uh, internet connections, and then this is because the the timeout uh, to, uh, to to get a chunk uh, of the of the current part that you are downloading is ten seconds, so if you have this problem. Extend it to to sixty or, or more just to avoid this problem. Okay, so let's let's start with the code. We import the the, the libraries we need. Here we are going to work as well with, uh, with memory, what are uh, what you probably know as vector stores. Vector stores, we have a number of them that are uh, so everything is in, encapsulated in a class that is semantic text memory class and then you can have um, a volatile memory. which is uh, if you use a volatile memory if everything uh, integrated on the on the semantic kernel itself you don't need to access to external libraries but if you want to use uh, AI services uh, exactly if you if you want to to use a persistent storage you can use uh, in Python AI Search, Chroma, Milbus, Pinecon, PostgreSQL and we have BI. Yeah, this, I never hear it, to be honest. But well, you see, you can see here what I told you before. This our library is practically uh, it's the, the, the most developed uh, SDK. Java, obviously, there is less requirement. They are putting less effort, less effort there. And Python is practically at the same level. But some of the you see here, for example, in C# you already had access to Dali, PIX to extrude, text to speak, whisper, and you had access to in Hugging Face to, to this. Uh, well, sorry, Hugging Face and others to other to the services, formats to serialization prompts. Yeah, here. Yeah. Uh, semantic kernels, types, eh, uh, and well, Python, what, what do you have? So, yeah, uh, as I said before, eh, uh, most of the, the, the most they develop it is, the case is, uh, is C sharp and, and then uh, Python uh, and the latest is Java Because there is not no mastermind. We are going to use a volatile memory like using a Chroma vector story memory, the not don't persistent. And then we will use a sentence transformer or mini p 2 a sentence transformer to to generate the embeddings. So we create the the kernel, we here load the environment with load.n. I had everything I need in my dot end file. Uh, we create uh, the kernel we add the service the service every, all the integration of a google face is in between these two classes H, uh, hf text compression and hf text embeddings and this is the pro execution settings everything is here integrated in the connectors AI. So these two classes eh uh, is the, the most relevant. Sorry, and this one which is you can see here. Check it out, still experimental. Mm. Meaning that, that this can change without any notice. We create the, the, the tags so here I, I will give you an example with the uh, text uh, generation and another one with text to text generation and uh, the third one with uh, summarization now we are going to do text uh, to text generation so we use the model t5 base 900 megabytes more or less so we can run it easily in memory in in a in the CPU uh, so not very bad performance we create the embeddings so here we add the service hooking face to the kernel here we add the service eh uh, the embedding service and here we create everything is uh, created inside a semantics text memory object here we are just if using the volatile memory store Uh, this is another class of the semantic kernel and then we add as a plugin to the kernel we create our uh, collection and add it to the vector store you probably you are familiar with pinecone or chroma face all of them are using similar uh, uh, structure uh, to save information add documents in chroma or face or pinecone uh, you have an id of the, of the, of the entry in, in the vector store and the text and it generates the, the embeddings using the model that we pass here. then on we, we create a prompt. Uh, the prompt had uh, something very specific. what is in, in these two uh, cur curly brackets is the word recall. this is doing a call. To the vector store when you uh, send uh, when you run the the command invoke uh, using the LLN, using the method uh, invoke. this is gonna happen uh, when this uh, on, on real time when you uh, execute so you are you are building the context when you call the invoke and this is obviously doing a query. this is exactly the same term that uh, using a vector store as retriever, retriever, and uh, putting this into a chain in land chain, exactly the same. But here they do it with this specific uh, nomenclator, uh, recall, and this is doing a, a call to our vector store database. And here we just pass the input, Eh? This is going to be our prompt. Here we create execution options for the model. Here we create the template configuration using our prompt. We give name. Uh, this is the template format and we pass the execution setting. We define it here. This is if you take a look to this class. You had these values by default. This is the conventional uh, parameters of a generative uh, model a uh, here later we add the function uh, has to be a text completion plugin uh, there is some native plugins here on the kernel that uh, you can take here Plum templates uh, no uh, let one second. text function is i don't remember where, where i had it. well this is the, the type of the plugin that uh, that we will use uh, later when I upload the the, the notebook I will put the, document, uh, the, the link to the documentation of this plugin plugins uh, we will make a video as well only around plugins how to build your custom plugins which ones are uh, uh, inside the core or semantic kernel and also some others that are coming kind of the community we are developing, similarly to what happened with that chain. And here uh, we just, uh, the function uh, is using uh, the prone template config, the prone template config uh, is using the prone and the execution settings, uh, paràmetres settings are the, the model. and in the prompt we had the uh, uh, calls uh, the queries to the vector store so we invoke the system using our function we invoke the model using our function and this is our prompt so here we just uh, made some makeup to the output and here essentially we are using directly the vector store to search exactly what the uh, to see what the, the model uh, use uh, to build the, the answer and uh, to see as well exactly what happened with this specific call. Guia sis i jo work with the store databases this is exactly say which use the collection, the query, number of the documents to retrieve default one. and the relevance score so you can check here you had the documentation ok and here we just print out the, the output let me print, save and we execute it let me do a clean gonna take some seconds. Okay and here we are. Uh, we have uh, first of all we print the what uh, the output of the search on the vector store here. Whales and mammals clear and then on here well, we have the, uh, the text generated which is not really not really good. Well it's a small model in any case the T5 base in in this case. Let's do a try now with the, uh, the other GPT-2. We use now text generation instead to text to text generation and we use the model uh, where we are. Yeah, OpenAI GPT-2. we little set of the parameters um let's run it again angela okay so gpt 2 works a little bit better that uh, yo just here the sense the, the answer and well pronto here we make the So I think the problem with the, the T, 5 base is a, a, little bit bigger. I, probably I have issues there, but well. In any case, you can see here the answer of the GPT-2 uh, model. So here we are uh, running the recall when we are invoking the, the model with the prone. and de the model is also. In any take a look in your local environment later with other models, with other uh, on the memory, whatever you think. Here the maximum, uh, the max length of tokens is 256 and here uh, the, the, model I'm using is a uh, using an embedding of so 384. if I don't remember wrong. Uh, so, well, in, this can be maximum kind of uh, 2,000, probably a little bit less characters of the text. Now let's take a look to uh, the next model, so, uh, the next example with summarization. Here we just in, we don't import, we, we will not use the memory of the embeddings we use the model, the defined base, we create here another prom, the prom is just too long, don't read, uh, this is this abbreviature of the, to do, like, kind of asking for summarization, kind of slang. So here we create as well some tokens, let's put it even smaller, 30 uh, tokens for that, Uh, this is the hogging Face prone execution settings. We create a prompt template here as well. Text compression plugin. Let me check this one second. Uh, TDLR function. TLDR plugin. I think we we need to write this one. Copy. Let me just check. And. yeah, exactly. Was T T L plugin now I'm executing. So we create the function. We name summarize. We give a name to the to the function. The plugin to use here is T to learn the don't read plugin. And we will do a video only for plugins. Uh, don't worry. I will. Uh, eh, patch you the documentation of what we have and then on we as prompt config we use the prompt template conflict that we define here in our prompt template config we have the prompt and the execution setting and the template from in the semantic kernel then we go to do the invocation we we uh, invoke with our tool and we pass three inputs the de therm thermodynamics laws the mo uh, motion law The three principles of motion law and the law of universal gravitation. So, here you have the the, the outputs. Here I think it becomes a little bit crazy. Too much uh, uh, temperature, probably. That's okay. Yeah, de de purpose is to show you how to do the integration with the with the models. Here you can change for any model that uh, suits uh, to your hardware requirements. Uh, Yo can do this asolina well uh, a Google Colab, uh, in a notebook Colab uh, or in a in a server on the cloud. Eh, uh, when you make have access to a GPU. Here in this case I and no having access to a GPU so uh, it's not uh, it's, it's using the, the CPU and okay uh, that's all uh, hope that uh, you like it and, uh, and useful for you for your job or your training whatever reason you are watching this video uh, and give me a like subscribe to the channel um, and share with your friends colleagues to help me to promote the channel in youtube thank you very much see you soon uh, later i will pass uh, i will upload this to the uh, this, uh, to the repository and i will put uh, the links on the description of the video okay thank you see you soon ciao